Kasi alam ko na yung mangyayari pag naging kami. Marami akong maririnig na hindi ko magugustuhan. Hala, Baak, parang may dumaan. Napansin mo ba? Dumaan? Wala naman ah. Meron. Bata. Tumatakbo, nakapula. Wala. Guni-guni mo lang yan. Baka nagugutom ka lang. Pudot man ay, nagpartak met pudotnan. Ay ko! Oh, may magalang kartera eh. Diyos. Hindi mo siguro atan. Huh! Lasik eh. Ang sipag mo naman, Baak. Ang layo-layo pa ng November 1. Apay, tuwing asideg lang pesta ti pinagdalus ti kastoy, ah. Dapat oras agpaminsan ket bisitaem latta met, ah. Ngamin, no madi gapu kaniada, wala tayo sa kinakatayuan natin. Siyempre, mahalin natin tong mga to. Mga lolo't lola. Sabagay, tama ka. Eh, kaano-ano mo ba yan? Wala, kapitbahay lang namin kasi inutusan lang naman ako. Ngamin, datandanna atoy. Parang sigurado ka naman sa sinabi mo kanina. May alam ka pang mahalin-mahalin. Di mo naman pala kaano-ano. Pero tama naman yung sinabi ko, ah. May mali ba doon? Punay ta motor mo, Andres. Nagsuabe, pangmumontage. Yun, ah. Sila niya, kintab. Guwapo. Apay, ania ta gamgamitem? Eh, atoy? GR4, matte protection. Atoy ti mangmangted ti kua, protection ti matte color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnauba wax. Ania pay ti mabalin nga kua atoy, panggamitan? Mabalin mo na ti kua, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Adu gayam ti mabalin nga panggamitan. Kuan, ah. Ngem ti damag, kas ngarud data motor mo. Madi. Nia, maatoyen. Ammom nga awan ti kuartak, managrigrigata la. May kaskaw. Sila niya, ta madi makababay nagsingir kaniak. Guwapo ni. Una. Pag ti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali napintas ti motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadu nga ammom. Naggatamaw datoy. Nasa comment section yung link. Good record. Pero tama naman yung sinabi ko, ah. May mali ba doon? Wala. Wala naman mali sa sinabi mo. Pero ang mali mo, ibang tao yung nililinisan mo. Anong mali? Nagsapsapo lang ngarud. Ang mali doon, pag hindi ako binayaran. Sayang tong pagod ko pag ganon. Pang-iinom mo lang naman yung kikitain mo dyan. Ania ngarud ti kayat mo? I-remit ko kaniam madi kitaek? Apay, asawa ka? Bakit? May sinabi ba akong asawa mo ako? Ba't kasi andito ka na naman ba? Pati naman ba dito sa sementeryo, bigla kang sumusulpot? Nagbabakasakali lang naman ako. Baka may atang. May nakita kasi ako kanina, bagong libing. Ay, naku, Mercedes. Sa ngayong buwan na to, matumal pa ang atang. Madi pay nga pinagaatang tatta. Eh, anong season ba ang pinag-aatang? Season in the sun. November, ajay, kapigsaan na. Tagal naman, November pa. Ano pala ngayon? June pa lang. Sana bukas, November na. Apay nga apuraem? Apay, agpugpugrot la unay ni ninang mo, ta awan makanmo di balayan? Inubos na ni Palanit. Gusto niya naman palagi karne. Pati pensyon ni Mama, nauubos na. Eh, ginusto ni mama mo si Palanit. Oh, talaga kasta, ah. Panindigan na, ah. Ano kaya kung mag-asawa na rin ako? Eh di, mag-asawa na kayo ni Dimsey. Wala namang pumipigil sa inyo. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Bago ka mag-asawa, pag-isipan mong mabuti dahil hindi biro ang pag-aasawa. Makapagsabi ka naman. Ikaw nga, wala ka pa ring asawa. Tanda-tanda mo na, malapit ka na nga maglumot, oh. Wala ka pa ring asawa. Alam mo, kaya hindi pa ako nag-aasawa. Kasi, it's my choice. Alam mo kasi, sa panaginip ko, alam mo yung afterlife ko? Huh? May pag-ibig akong tinalikuran. Bakit? May ganun ba? Ewan ko kung totoo yun. Pero bakit ganito yung nangyayari sa akin? Kinarawat mo lang arak dayta. Isu kasta ti ibagbagam. Damo iti kinayat ko idin. Kaso, malayo ang estado namin sa buhay. Eh, ano yung ginawa ng babae? Wala. Ako yung umalis, ako yung umiwas. Kasi alam ko na yung mangyayari pag naging kami. Marami akong maririnig na hindi ko magugustuhan. Hala, Baak, parang may dumaan. Napansin mo ba? Dumaan? Wala naman ah. Meron. Bata. Tumatakbo, nakapula. Wala. Guni-guni mo lang yan. Baka nagugutom ka lang. Sa bagay, medyo tumutunog na kasi tong tiyan ko. Napananna kata ni Manong. Nagadu pagbirukanna ti pan-aw, itoy pay sementeryo. Manong! Oh, ano kuya? Hoy, Manong! Tatay na ka pay birbirukan ni Manang, aldawen! Paya manay, nga bibirukannak manay. Muna nga daw, ubraag. Kamadanagan met kaniam ni Manang, a. Madi ka pay gamin nammigat, pumanaw kan. Kasano mammigat? Pagriingko pay laeng, nakaturogko pay laeng, mayat para ta katayyo. Ania ngarud ti pammigatko? Ken nagkape ka lattan a koma, ken nagadu met kape idiay. Apay, Manong, madi ka mabuteng iti sementeryo? Ano koma kabutengko ti kamposanto? Baka no makita ti itsurak, magtaray pay diay al-alia. Sabagay, madi ka mabuteng ti al-alia. Ngem ken ni Manang mabuteng ka. Talaga tama natin ubingay. No tinulungannak koman, inalpasna koman, nakaawidtan. Hay, madi kay taglinis kasta, Manong. Nagatel, baka magatel na ti kuak. Kisabang kiti nga ubing, nakaarte ka. Ano kaya mo latta, mangmangan latta di balayan. Ano pay mabubra mo? Idiay mo lang linisen balayatan, Manong. Kabutbuteng itoy. Awan natin ubing. Talaga nga madi ka nga maibaon. Ibitan mo dati nalinisak. Saka ti nay. Posible, baka magatalan pay ta kunta. Tan, makaluto yung diay. Madi pay. Kasara lang, siak pay tagluto. Abang pannog lang taon. Partakam! Ala, agur ka lang, Manong. Ala, agur ka lang, Manong. Adda lalit mo. Puro ka lang, al-alia, al-alia.